Stage egiyo. Omwanya ogwo gutiibwa. Bamureka omukohora wagira appetite. Omukuru Mashoko, Mashoko mugambire noma mutabani wa Atwekire muhara wangye. Omwana wangye, omwana wangye Atwekire muhara we. Mutabani wa wenyine Atwekire muhara wangye. Omwana wangye oguritemba n'ogurikira aheeru. Ogwo wenyine omugamba. Nangwa mbwenu n'obundi mbwire mbuzire kwiha z'okutwara kutwara okwo omu bugyenyi, mbwenu naahirwe naakubona. Mbwenu mbwenu emyaka ey'ente kuza kuruga omu ntobo ekagyenda ekaima ente z'abantu. Nibampeereza shilingi emitwaro egi, emitwaro etaano. Mbwenu omwana wangye ku araabe ayehaireyo akatweka muhara we, nooza kumpa emitwaro ikumi? Mpeereza emitwaro ikumi. Nooza kumpa emitwaro ikumi? Manya mpeereza kwiha niinyenda kugyenda. Noomanya amashega ogutereze noomanya ngu dokita niwe arikukukyebera endwara akakugambira amazima eki orwaire. Hati boona kugira ngu boona ku barikukyebera bakugambira, kyebera omukazi owangye arwaire. Sebo. Beitu kandi hati boona boona kandi oije omu maisho nanyenzeki. Omukazi waawe twamukyebera twasanga nayetaaga amaizi. Omukazi owangye Aine na sukaari. Nangwa eki kya sukaari kiri gye. Hati okundu okwaha omukazi wangye atahanzire omukazi wangye atahanzire buzima nangwa reka nkugambire kimwe nibwo obu mukamwana wangye obu mukampeerwa ati mbwenu tukunura nekindi akanga kugamba amazima nangwa kimwe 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 buzima agamba iba mbwenu kwarikumukwata reka nkwerekye manya kwarikumukwataho wahika oti wagiramu oti oreeba neishamu ezi nishesheka neisha bana bana. Amaizi nimaisa. Right. Obwoyaho nokashoma Orunyankore. Orunyankore rwo nindumanya gye. Okashoma Orunyankore. Orunyankore rwo nindumanya gye. Niinyenda kukuheereza ebibuuzo bibiri niiwe orakuba noobihendera. Ohuriire? Kandi ku oraabe otabiherize ninza kukubinga aha siteegi aha. Ohuriire? Omukazi wangye ku ahikire ahantu heekiikire arikutambura omu muhanda, yaabuganaho pasita yaamusha maraaya. Yamushabira ekyo kigambo ki? Omushaija obu yaherize emyaka 40 n'eki n'ebiri ku afiire omukazi, omukazi ou ashwire yashanga ataine ma gamba munonga gamba munonga ataine ki? Gamba ekigambo kye abaire ataine mandwa. Abaire ataine mandwa. Nyewe ngambire. Embuzi tumbazi embuzi. Ori nooza kugamba kigambo ki? Noomanya ngu noomanya ngu hati nkozire okucondooza naashanga ngu pasenti ya kyenda abashaija boona batwire omu naku. Abashaija nibo bantu bonka abatwire omu naku. Nteerera yeshanirize ngu ahabw'okuba abo abakazi nteerera. Hariho munywani wangye Baswego, nobanga omukazi wangye andeebe ntakizimbira amaju ntaki. Tokunu turetekyera. Baswego. Wangi. Aha, nomanya, nomanya ngu nanka obu. Hati kankugambire eki, Korona ku yagiiremu, yasiga yateganisa abantu emitwe. Korona erikureebwa, hoona akasiga yaabahindura. Omuntu owaabaire ashumikwa eryagwa, owaabaire agwire yaashumwa. Reeba okabareeba bakarukwa hamwe bari. Hati yashabiriza korona ku omanyire noobareebera aha library baaba nibashabisa music. Yashabiriza ngu hati iwe niiwe waabaire ogwire, ija kushabisa music hanu aha kwangye. Omukuru Maswego nanyenda okumanya oburyo obu Ako katego. Ako katego. Ako katego. Oruhimbo oruteekemu. Aha. Tukutendereza. Ekyo kiri kiri. Gikube na mutima, ayi Mukama. Akakagambo kahi? Gikube na mutima. Kateekeho, kateekwe aho gikube na, kateekeho emirundi ebiri. Kateekeho emirundi ebiri, kateekeho. Ayi Mukama, gwongereyo omunda. Gwongereyo omunda. Teekaho emirundi eshatu. Emirundi eshatu. Mpereza ka flash ngyende. Ahagyenda ati bari aho tibakuhayo akaraka aija kwonka shi noreeba hariya hahagumire obwire mbwenu nari nakumazima ngu nyongyere nyongyera ahakuzaza audio mpa video nyongyera eh hati naninyenda naninyenda amazima eh naninyenda ngu onyongyere kwonka naninyenda ngu onyongyere ka naninyenda onyongyere ka gurumuvu gurumuvu. Mubakubire mungaro baana balenzi. Eeh bamwita Mister Life Kabaka awamu ne MC Mashweko. Mwebale nnyo Team Soga promoter muli wakami nnyo. And of course balina channel gendayo subscribinga Kole media. Kole media olabe n'obulala obusingako. Mister Milton ready? DJ Watson oli ready? Naye nga mwebale nnyo mwebale kujja one more time amanya n'eddoboozi bampita MC Bob Chap Chap ah, nga ndi wano ne muganda wange Mazima. Gwani? Eh? Gwani? Ze MC. Ah, MC. MC ani? Yenyini nyini original. Takoje. Yeah man.